Summit masanan English eu kau masanan Pohnpei Wp Nickontro eu Pohnpei irail kan Kaun Lapalap and UCCP kupwure kupwure dan poin trek sabali tuan tamu nan Minimin are met irail kai me pwehki o kupwure are pweida irail pokat irail kan mapuko lap nan Minimin o boleh pakai sang nan dapat payo and Minimin irail kan irail pokat me pwehki o kupwure poin trek sabali tamak tabu nan Minimin tamak tabu om ni tuan baron me Christ kata mona kata nandam me sabuno patak and then la wasaporos nan samba ai met me Kalahngan ke Summit Kaun Lapalap kan boleh bukan Kaun Lapalap when text bali tuan Kitail Mwomwohdsou sansal sabul matail Minimin the Mwomwohdsou pros nan Pohnpei me niansyo me missionary ka katkido te patrawanto romao nan wain Pohnpei hele sonbar samala the tower go ayei kara pen summit word the Mwomwohdsou and praying trek sapa kosan sapa song and irakan te kosan tika me koneng and kamaula koneng and wiliali te koneng and kakelaila ayei me eleta summit word o ikamele me yumulan summit word ni ban lalawang nan Mwomwohdsou kan o Mwomwohdsou kan ban kasaleta kubrarai when pate tamu yok purlap word sabulman kitar te chonlen kitar ayei anso me Wp purlapwat pan kamanala o pasaneti tame kamaukan o katapkan me summit te Wp purlapwat pan katkiyo sabul matail Minimin Mwomwohdsou Christ nan Pohnpei Kalahngan nan kit wona pagi Mwomwohdsou nan wain England tripta o irail ko sa ulang nan wain Amerika congregation tel kakatan nan kit isibuki Mwomwohdsou payo irail wiala Mwomwohdsou heu weweki Reform Christian Congregational and Evangelical nan kit welibuki Mwomwohdsou payo wat irail patpane wiala winria Reform and Congregation nan kit tubuki dimensya issue Mwomwohdsou payo wat patpane wiala Mwomwohdsou magtal katan geran wat Minimin Mwomwohdsou and Christ nan sampade nan Pohnpei anjo Mwomwohdsou wat chapta malmangi anane pen reform te Kitail te kamawiala te kakoekiala ton Mwomwohdsou me yangaki irail lapalapakan o ton Mwomwohdsou koros anan wat ininin lap nene o nan Wp lap magtal bil katan ki Summit word petrin te patrawan kosaneti anane pen Kitail song kan anane pen mia nan sabul matail Minimin and Mwomwohdsou Christ nan Pohnpei o anan pukat me ban wia katapla me UCCP the Minimin and Mwomwohdsou and Christ ban katrin tola o tolungsang te alesa Summit te Wp Kalahngan